Kardom kadokave aphanta, pini video nangtumphan nangpaklangji mate nangpachiniji ke, neli ladak photo lo sitame bipon anglo. Laso sopi amen lake Moronmi Taropi pu. Neli Facebook dambom amatsi alangli alam kaningje dei. Neli kecheng pen anjut an arjulo, alangli alam kaningje arju mesen. Amatsi neli kachethanlo kacheparolo pusi labangso video selam detlo. Lasi nangtum sitame labangso video kecheng pen anjut lang-iknon, alangli kopi pisi kaningje nangtum sitame arjupon longpo. Sung-ong, ipin han kave atum pu sungvik, sungvik muntot nangkipu pru. Bang pen nangbornam tap, nangkabornam pru pen nangpar ke avelo. Lason apirthe ke. Ne non charjulong mane, dei ne kacharjulong ta arni dingvik ano laso alam ke. Ne sita mane koson chonghoi lang pusi ne do choilo sita non ke ne ning chai un-e. Ong mane hedi ningjedetlo, ne video selamdetlo. Nephan he ne tip pohai pensi nephan nangbornam. Ne pi dorkar ne tip pohai ne ning chudokpo ke. Pi dorkar no ne kedopo ke. Amen ta ne nangthanji, ne papa bibi pi ne pherere. Ne majok han ta pherere, pi dorkar no ne pherepo ke. Ne tip po bani sor pensi nephan nangbornam. Ne menang mata chetherak thuduk ano ne tip pohai thulak la mata. Nephan lason nangne mati, monit atum ne pina nangvi pu ma nangbornam tap tap nangne mati. Ne monit aphan kachingki dun tak dun-er po lingsi nangtum nephan nang, aning chidok nangtin un-et pu ma. Ne phone kachingki po lingsi ne ning chidok-et pu ma. Ne pina nangvi pu ma nangtum lason nangmatha dun-et pu ma ne ha. Sungvik helo ipin han kave atum pu. Monit atum jome jono ta nangpupo, idi chomatha mesen ta iphan hedi jome jono si nangpu ringtiji. Ne mata chinilo piso so do. Ta la ta rong si ven lang ne mata ime khini thekdak ne pi dorkar lo ne ta ko-an ne ning aduk kedo non ne pina nangka-iri tikang ne ko-an ne ning aduk ave tong ne ne lo ko lasonsi nephan nangpu tap la. Bang apinan pensi nangbornam lang ta ne pi dorkar lo ne ning chudok ke de. Bang apiso so dolor, ne han ne pi dorkar lo ne chudokpo ke. Ne han ne pina nangve pu ma nangcholang rem rop rap lo ma nangtum. Nangtum, nangpinan dokok pu aling lo ma. Ne pinan nangtum, nangpinan dokok tong monit lo ma ne pinan kave bang monit kali ma ne ta monit kali ma. Ne ning arong longle lo ma ne ingnek ingni longle lo ma bang aso. Mane ne bang pen chepatar ingnek ingni dun chot nan mane ne ning chidok dun-et lo ma. Nephan ason nangkipu ringti he. Ning oi tik ne ke laso alam ke. Lason alam nephan nangkipu ke ne ning oi tik de, ne tip pohai thulang ta. Nephan lason nangbornam nangne mati. Ne pilo ne tip pohai han ne kedo ke pilo. Ne laso alam kacharjulong ta arni ding-olo ne. Ne te mata ko nephan lasonsi nangkipu lang ta. Nang mata nangchinilo te nephan. Ne lason amonit kali pu ke. Ne ta pilo ne nangpinan han kedopo ke. Ne nangpinan han kedoji thilak lake ne pinan sonjoi han chephathudet si kemelo bo. Hala han chedo thukok si kemelo bo. Lason piso banghini ke-en thilak lak te.